Meninggalkan Lake Tekapo rasanya berat banget. Kecantikan taburan bintangnya semalam benar-benar berkesan. Tapi perjalanan harus lanjut karena masih banyak tempat yang belum dikunjungi. Dengan mata yang masih agak mengantuk karena begadang demi melihat bintang, kami mulai nyetir ke arah Mount Cook. Gak butuh waktu lama, pandangan kami langsung disegarkan sama Lake Pukaki dengan warnanya yang biru toska. Kami masuk Highway 80, jalur utama menuju Mount Cook. Di sisi kanan, ada danau biru toska yang luas. Sementara di depan, pegunungan dengan puncak saljunya seolah menyambut kita. Sepanjang jalur ini, mata bener-bener dimanjain. Dari yang tadinya Mount Cook cuma kelihatan kecil di kejauhan, pelan-pelan puncaknya mulai mendominasi cakrawala. Sungguh kemegahan yang luar biasa yang bikin perjalanan jauh ini jadi nggak berasa sama sekali. Sampai di lokasi, suasana sudah ramai. Banyak yang sudah parkir buat hiking. Untungnya di area parkir berbayar, kami masih dapat slot. Mount Cook adalah gunung tertinggi di New Zealand. Gunung ini punya julukan lain dalam bahasa Maori, yaitu Oraki, yang artinya penembus awan. Di sini ada banyak jalur hiking, dari yang cuma 1 jam pulang pergi, sampai yang 5 jam sekali jalan. Langkah kaki pertama, kami mulai dari area parkir menuju jalur setapak yang rapi. Udara pegunungan yang segar benar-benar bikin semangat. Apalagi di sepanjang jalan, kita disuguhi pemandangan padang rumput khas alpin dan puncak-puncak gunung yang mulai kelihatan jelas. Kami menjalani jalur Hooker Valley Track. Ini jalur paling populer karena medannya cenderung datar tapi pemandangannya juara. Akan ada jembatan gantung dan sungai Glacier dengan latar belakang Mount Cook. Sebenarnya jalur ini totalnya sekitar 3 jam pulang pergi sampai ke ujung, yaitu sampai ke Hooker Lake. Tapi karena waktu terbatas, kami merencanakan hanya sampai jembatan ayun pertama, sekitar 20 menit aja dari parkiran. Tapi vibe-nya udah dapet banget. Gak lama, kami sampai di Muller Lake Lookout. Di sini, kita bisa lihat Danau Muller, Sungai Glacier, dan jembatan ayun yang pertama. Dari sini suara gemuruh air sungai mulai terdengar, bikin suasana berasa makin alami. Kami lanjut ke First Swing Bridge, jembatan gantung pertama yang jadi ikon di jalur ini. Di sini kami ambil banyak video dan foto karena visualnya emang juara banget. Perpaduan antara jembatan yang bergoyang pelan, aliran sungai deras di bawahnya, dan Mount Cook yang berdiri gagah sebagai latar belakang. Rasanya puas banget bisa berdiri di tengah jembatan ini sambil menikmati skala alam New Zealand yang luar biasa. Dari Hooker Valley, kami bergerak ke Tasman Lake, danau glasier terbesar di New Zealand. Ada 2 cara buat nikmatin danau ini, dari pinggir danau atau lihat dari atas. Kami pilih naik ke Tasman Glacier Viewpoint. Teorinya cukup 15 menit sampai puncak. Tapi karena jalurnya nanjak terus, perlu waktu 30 menit buat sampai puncak. Tapi worth it sih, view-nya luar biasa. Sayangnya karena ini musim panas, bongkahan es yang terapung sedikit dan gak sebesar kalau musim dingin.
Puas hiking di Mount Cook, kami balik lagi lewat rute yang sama. Kali ini kami nggak mau melewatkan Peters Lookout untuk melihat pemandangan Lake Pukaki yang luas banget dengan warna biru Toskanya yang khas. Beres hiking, perut udah nggak bisa kompromi. Kami mampir ke High Country Salmon. Ini tempat budidaya salmon yang airnya langsung dari pegunungan. Lokasinya strategis banget buat makan siang setelah capek hiking. Salmonnya lembut banget dan seger parah. Memang beda rasanya kalau makan langsung dari sumbernya. Perjalanan lanjut melewati Lindis Pass. Ini jalur pegunungan yang menghubungkan Mount Cook ke Wanaka. Ketinggiannya hampir 1000 meter dan merupakan salah satu jalan raya tertinggi di New Zealand. Jalurnya berkelok-kelok cantik. Pokoknya kalau lewat sini wajib hukumnya buat menepi sebentar. Kami mampir ke Lindis Pass Summit Lookout, titik tertinggi di Lindis Pass. Yang unik di sini adalah vegetasinya. Nggak ada pohon hijau rimbun. Yang ada cuma hamparan rumput coklat keemasan sejauh mata memandang. Puas menikmati uniknya perbukitan di Lindis Pass, kami lanjut turun dari ketinggian menuju lembah yang lebih hijau. Jalanan mulai mendatar dan pemandangan berubah jadi hamparan perkebunan dan peternakan khas Pulau Selatan. Akhirnya kami sampai di Wanaka. Jujur, begitu masuk kota ini, kami langsung jatuh cinta. Sayangnya semua holiday park penuh, jadi kami nggak bisa menginap di sini. Kecewa sih, tapi jadi alasan untuk kembali suatu hari nanti. Dari sekian banyak danau di New Zealand, Lake Wanaka adalah salah satu danau yang paling bisa dinikmati oleh pengunjung. Airnya jernih, bukan tipe air glasier yang keruh karena serbuk batu, dan akses ke pantainya juga gampang banget. Tentu saja kami nggak melewatkan Dead Wanaka Tree, pohon legendaris yang tumbuh sendirian di tengah air. Pohon ini viral setelah foto pohon ini menang dalam lomba foto tahun 2014 dan sekarang jadi ikon wajib kalau ke Wanaka. Belum sah kesini kalau belum foto bareng pohon kesepian ini. Dari ketenangan Wanaka, tujuan kami berikutnya adalah Queenstown, kota yang dijuluki ibu kota adrenalin dunia. Seperti apa keseruan di sana? Tungguin di video selanjutnya ya.